Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue dans l'émission Koz pou nou. Aujourd'hui, Koz pou nou, i resoi quelqu'un qui sort pas trop loin, ici même à La Réunion. I sort dans les Hauts de Sainte-Suzanne, là où i apèl Bagatelle, là où i fé bon viv la vi dans les Hauts, par exemple. Nou nora l'occasion de voir ça tout à l'heure. Li apèl James Adam. É mi koné pa si James Adam oubien James Adam. An tou ka, li lé avèk nou, li va konfirmé koman i di. James Adam ou James Adam ? Bonjour tout le monde, bonjour La Réunion, c'est James Adam. Comme le premier homme. Adam, comme le premier homme, alors, d'accord. Mais il voudrait pas être le dernier homme aussi, parce que pour voir tout ce que nous voyons en ce moment, vaut mieux dernier, c'est un autre, là, pas moi. La famille Adam. Famille Adam, toujours là. À Bagatelle, Sainte-Suzanne. Ouais. Oui, ça va. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, toujours, big up famille Adam. James, toujours dans la musique. Toujours, toujours. Hein, la pa arété. Non, la pa arété. É i paré ke la anplifié in pé sé dernié tan, lé vré sa ? Oui, bin, nou anplifié in ti pé, lé oblizé, nou, la, moin néna tout mon bann garson, mon fi, mon ti sèr osi. Tout banna lé la, la, oui, tout banna lé la, bann garson, tout lé laba, la. Dan in instan, nou va antann, bin, tout banna lé la, é bin, voilà, nou fé la mizik ansanm avèk papa, tousala, konm dabitid. Ouais, ouais. Papa osi lé la, la, hein ? Ah, li toujour, li. In ti kok. Ti Kaf. Ti Kaf, Ti Kaf, Ti Kaf, pardon, Ti Kok, sé in bon kamarad osi. Salut ali, Ti Kok bèlz. Ouais, ouais, ouais. Ti Kaf, sé mon papa. Bin, voilà. Nou zoué nou tout ansanm. Voilà, mèm momon osi i partisip. Out momon osi, tout ? Non, li zoué pa la mizik, li, mé li partisip parske li amenn in ti pé dolo glasé pou boir kan ou la pou zoué. Ouais, voilà, li toujour in ti zafèr, trankil, bin oui. Dakor, dakor, dakor. Sèl shoz ki boir san modérasion. Sa, oui, dolo glasé, hein ? Ah, sa, lé sir. Voilà, voilà. Ouais. Sirtou, ousa ou abit dan lé O Bagatelle laba, dolo lé fré. Dolo lé fré laba, hein ? I respir bien, dolo lé fré, dé troi tan in ti pé mové tan, mé sa va, sa va. É i inspir bien osi la-o Bagatelle. Oui, i inspir, ouais. Ouais, ouais. Ah oui, otomatikman, i inspir, na natir, na, ah, moin, mi abit dan in karo banane, moin. Ah bon ? Ti karo banane la, sa, linspirasion inkroiyab, mé vré. Ouais, ouais. Alor, konm ou abit dan in karo banane la, ou rakont amoin in afèr ke néna in boug la di amoin dernièrman, moin té koné pa, hein. Dany, li apèl, li di amoin konmsa ke Jean-Claude, ou koné koman i fé pou plant in pié banane, ou, mi koné pa. La di, bin, ma di aou in afèr, di pa rien, solman pèrsone, di pa pèrsone, sa in sekré, sa. La di, ou pran lo fèy banane, ou romèt dan la tèr, épi li zèrm, épi i pous. Mi di, bin, si ou mèt in fèy banane dan la tèr, li va pouri, hein, li va fé fimié, pousé, pousé. Mé pa machin, pou banane, i fo in plan. Oui, i fo in plan. Apré, li la rakont amoin in zistoir, la di amoin, mé oui, mé kan lavé pran lo plan avan, koman i fé ? La di, hein, regard la, défoi la, ou oi in koko i pous tèr la, lot koko i pous laba, lot pié koko i pous laba. Bin, sé la, lo van, la mèr, la trap lo kokotié, la ral lot koté, la pousé. Mé in pié banane, in plan banane, lo van i ral pa sa. Bin, i gingn pa. La mèr i ral pa sa. La rivièr lé tré rar. Oui. Mé koman sa i fé, néna in touf tèr la, néna in touf lot koté, néna in touf lot koté ? Mi di, bin, mé la, nou i réponn aou, moin la. Tout la partazé, non ? Ah, ou. Shakinn la donn in plan, ou lé mon kamarad, mi donn aou dé plan, lot i donn dé plan, aou kan ou fine gingn dé, i fé aou sink, sis, ou a donn dé Richard, par égzanp. Shakinn i donn dé, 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 dé. Ouais, mé ki dan tan Èv laba la, é Adan. Banna lavé pom, non ? Sé pa pom. Mi manz pi pom, mi manz pi pom pou sa mèm. Nou sa pa fé in pla su la banane. Oui, oui, oui. Ah, bien sûr. É apré, konm, sa, sé konm d'où vient l'œuf ? L'œuf vient de la poule, mais d'où vient la poule ? La poule vient de l'œuf, mais d'où vient l'œuf ? Bin, à un moment donné, si la fin lé parèy pilon, zistoir pilon la, tou lé zour, nou réfléshi mèm. Comme on dirait chez nous en bon français, question existentielle. Ouais, voilà. Hein ? Ouais, ouais, bien sûr. Voilà, é pou égzisté, azot, dan lé O Bagatelle, zot i shant, zot i fé la mizik, i fé lanbians, parske fo kroir ke sé zot mèm dan zot kaz mèm, néna lorkès konm i oi isi la, la, néna tout sak i fo. Oui, néna tout, bin. É prèsk tou lé soir, si fo pa dir tou lé soir, zot i fé toujour in ti pé de mizik, zot. Oui, toujour. A shak foi nou gingn in tan, si la ariv zour férié, zour ninport kèl, bin, mon tonton Lisé osi, dayèr, li la fini fé la kuizine èk zot, la, ah, li, laba. A lakordéon, li. Ah, li toujour, bin, lakordéon, son kaz, sé in arbre de paix, sé la mizik. La, parèy la kaz papa osi, sé la, néna rienk la mizik laba. Laba, kan ou ariv la, ou trouv pa rien, ou trouv rienk la mizik. Lé bon, ouais. Dopi ou rant ziska tan ou sort, ou trouv rienk la mizik. Ah, o pasaz, ou néna dé fan Bagatelle, hein. Ah bon ? Néna, apré, la mizik, pa di tout demoun, mé néna mésyé Baptiste, mésyé Baptiste èk son madam, banna lé toujour si Kanal Austral, la di konmsa, dèk i antann in afèr si Kanal Austral, zot i kour, zot i tinn do fé su marmit, zot sa gardé. Big up, mésyé Baptiste. Zot va rokonèt ali de tout fason. Ah, lé bon, lé bon. La proshèn foi, nou sa mèt an plas in lozisièl, hein, ki, kan lo moun i antann vèy Kanal Austral, hein, é ke son marmit lé su d'fé la, hein, é bin, lo télé, pandan ke li antann gardé, non, li gard son marmit lot koté, é li va, li néna in ti signal, parèy, in ti mésaz dési la télé pou dir ali konmsa, atansion, oubli pa out marmit lé su d'fé. Ouais, sa mèm. Ah oui, ou na rézon, ou na rézon, oui, oui. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Nou mèt sa an plas. Ou fé bril marmit demoun. Nou mèt lo lozisièl bien o poin. É dan la mizik la, ou la sorti dé troi nouvoté sé dèrnié tan la. Oui. Parske nou la koni La Vie dans les Hauts. Oui. Nou la koni, koi ankor, Kafrine. Nou la koni aou an featuring avèk Océane. Océane, par égzanp, ki tourn ankor touzour. Touzour. É bokou sur Kanal Austral, hein. Aktièlman, parske sa, sé in morso ki fonksionn trè, trè, trè bien. La Vie dans les Hauts, sété vréman out promié morso. Gras a zot. Gras a nou, gras a nou tout. Oui. Gras a ou osi, parske le morso lé pa mové. É La Vie dans les Hauts, sété le promié morso. Non, an fin de kont, néna dé morso konm sak mi va zoué talèr, Kafrine, Chagrin, tousala la. Si mi di sa in moun, pétèt li va pa kroir amoin, néna dé morso ma fé kan ma avé 15 an, 16 an. Ah bon ? 16 an. Hein. É la, bin, mi dépas le doub de laz la. Hein. Bin oui, ma fé kan ma avé 15 an, 16 an, le bann morso. É la, lé d'aktialité par rapor, ma la fé klip. É par rapor Kanal Austral, Piment TV, tousa, sa pèrmèt anou osi de dépozé nou bann klip osi, parske fé in klip pou mèt dan mon tiroir, é, ouais, mi vé dir, ou lé, apré, kisa i oi sa, ou la in kamarad amoin, ma donn, ma di, oté, Jean-Claude, rogard in ti kou sa. Ah, va dir, ah, lé zoli, lot, rogard in kou sa, mé apré, mèm pou domoun La Rényon, Loséan Indien, mèm pa rienk La Rényon tousèl, hein. Loséan Indien, Maurice ke mi ador, Madagascar, tousala, bin, té, bin, zot i oi tout sak nou fé, nou voi sak zot i fé osi. Ouais, ouais, ouais. É nou osi, nou voi sak zot va fé dan in ti instan, parske la, zot lé, konm on diré, ou koné bann zartis malgash, kan i vien isi, zot lé o gran konplé. La, zot lé o gran konplé osi. Batèr, piano de lot koté. Ti Kaf. Ti Kaf, Ti Kaf, la gitar ritmik. Mon garson, li zoué la batri, lot i zoué klavié. Lé fiy o kèr. Bin, ma fiy avèk mon ti sèr, Émilie, avèk Mélodie, banna i fé lé kèr. Lé kèr. Lé nouvo, tousa, lé nouvo. É moin, pou in foi, ma fé la bas. Ah, ou fé la bas. Ma fé la bas, alor. Ah, touzour. Lé bon, alor, domaz, Tonton Lucé lé pa la. Tonton Lucé lé pa gingn vini, pa la, sinon té fé in ti pé lakordéon dedan pou nou, hein. Li koné, li. Nou atak tout suit avèk in dé promié morso ke moin, mi pans ke la bien marshé. D'ayèr, sé in dé promié morso, lavé in klip dési osi, hein. La Vie dans les Hauts. Oui, sa mèm. Ah, la, sé sa. Banna lé pré, banna lé sho laba, lé pré, super. Alé, OK, Richard osi lé pré laba, lé pré a mèt an plas tousa parske nou atak tout suit le morso La Vie dans les Hauts. Anvoy. La vi dan lé o, sa moin la touzour èmé. Laba dolo lé fré, i fé bon alé rèspiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour èmé. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof dofé. La vi dan lé o, sa moin la touzour èmé. Laba dolo lé fré, i fé bon alé rèspiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour èmé. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof dofé. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou pli viv la libèrté. 6 èr gran matin, solèy la fine lévé. Dan somin bitasion, mi antann zoizo bélié santé. 6 èr gran matin, solèy la fine lévé. Dan somin bitasion, mi antann zoizo bélié santé. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou pli viv la libèrté. Si in zour i fo mi kit la vi dan lé o, èk progré si mon kèr, oui, pardonn amoin si mi plèr. Si in zour i fo mi kit la vi dan lé o, èk progré si mon kèr, oui, pardonn amoin si mi plèr. Oh, la vi dan lé o, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba. Oh, la vi dan lé o. Oh, la vi dan lé ba. Konmsa la, konmsa mèm. Tout sa, baba. Tout sa. Big up Kanal Austral, Piment TV, Richard, Jean-Claude é Julie. Super sa, konmsa la, konmsa mèm, konmsa mèm, konmsa mèm. La vi dan lé o. I fé bon viv, hein, la vi dan lé o, hein. Ah, mé sa, kisa i di lo kontrèr ? An tou ka, néna in shoz lé sir, sé ke kan demoun i viv dan lé o, i manz bien. Hein ? Ah oui, sa, i manz bien. Gard. Ah, ouais, ouais. Sé pou sa ke Bassin Labou, la ousa nou fé la kuizine, in ti pé dan lé o. Ah oui. Parske kan nou lé dan lé ba, la, nou na la shalèr é tousa, la. Donk, lapéti i vien pa. Mé par kont, kan nou lé dan lé o, dan la fréshèr, la, lo ti kari. In ti kari tang, in ti kari zangi osi. Moin la di azot in foi dan in klip, sa, non ? Sa lé gayar, sa ? Lé gayar, sa, hein ? Oui, kari zangi, ouais, kari zangi. Bin, sé mon kouzin, sé Bibis, sé mon kouzin, bin. Voilà, voilà. Oui, la fé in ti kari zangi, lavé tout sivé zoi, é zot la profité fé in klip dési. Voilà, nou la profité fé in klip, bin, té zoué son anivèrsèr. Ouais, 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 ouais. Voilà, bin, é lé konm Kanal Austral mèm, tout lé zafèr lé kalé, lé super, lo kari lé bon, lo bann moun lé sinpa, la mizik lé la, é lanbians, voilà. Ouais, ouais. É zot, kan zot i déplas konmsa, kan la invité festin, mariaz, la kominion, konm diré nout gran kamarad Jean-René Paul Eleyara, é bin, néna touzour in lorkès i suiv azot, hein. Tout lo moun lé mizisien, d'ayèr, avèk zot, hein. Oui. Hein, é prèsk tout osi, mon avi, lé shantèr osi. Ti Kaf i shant in ti pé, é bann marmay, tout i fé lo kèr, i shant in ti pé. Mon fi, mon sèr, tout, mon dé garson osi i shant osi. Tout i shant in ti pé, hein. Donk sé vréman la fami Adam, vréman la fami i shant, hein. Fami mizisien. Fami mizisien. La, lé pa lo fami Adams an télé, i fé tan, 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 tan. Sé pa sa, sé la fami Adam. Anou, sé mizisien, la mizik. Ouais, fo pa tronpé sa ant Adam é Adam. Ouais, voilà. Anou, sé la mizik nou la fé. Nout vi, sé sa. Dakor. Ouais, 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 ouais. É dot morso. Konbien klip ou néna, an fèt ? Konbien klip ? Parske d'albom, oui, ou la poin. D'albom, moin néna inn. Inn. D'ayèr, moin noré di amené pou moin. Ah bon ? Parske moin la pankor vi l'albom, na lontan l'albom, la, non ? Bin, lo foto dési, moin lavé 16 an, alé, 16 an. Bin, sé pou sa, alor. Sé pou sa. Bin, donk, l'albom, ma oublié, lé vré, moin noré di pansé. Ou noré di pansé, parske toultan, kan ou vien, mé zamé pansé k'ou lavé in albom. Si, mé si ou di amoin konmsa, ou lavé 16 an, koté ti, lé normal ke moin té koné pa out albom, hein. Mé par kont, dé klip, ou néna in ti pé. Klip, oui. Bin, tout mon bann klip, lésklizivité, sété Kanal Austral. Ouais, ouais. Piment TV. Tout mon bann klip, La vi dan lé o, Kafrine, Chagrin, Doudou avèk Océane, tout sa la. Bin, apré, bientô, néna in ot i vien ankor. Dakor. Bin, avèk in fi, mi diré sirpriz. In featuring ? In featuring, touzour, bin, avèk in fi, ouais, bin, moin la rankont ali la pa lontan, a èl plito, la pa lontan, é bin, li shant super bien. É bin, nou rotrouv anou bien ansanm, mé sé Yoël, donk, zot nora lokazion de trouv ali. Sé in nouvoté. Dakor, é ki ékri lo morso, hein ? Bin, moin mèm, touzour. Ah, ou mèm ékri lo morso. Amoin, mon stilo. Ah, ou koné stilo. Bin, ah, dakor. Ou la fé èd aou par out stilo. Bin voilà, mon stilo la, donk, dakor, parske ou mèm, mi kroi pa tro. Mon stilo, mon stilo la, lo stilo, sé, i Oui. Sa, i prèt pa, i vann pa, i vann pa, i donn pa, i rogard mèm pa parske i kap kopié dési apré, sinon, si, hein. Voilà. Bin, voilà, voilà. In ot morso k'ou la ékri kan ou lavé 15, 16 an, koman dir amoin, Kafrine. Kafrine osi, ouais, Kafrine, ouais, dizon apépré, ouais, in ti pé pli apré isi, pétèt, ouais, mé sé sa mèm, bin, dizon apépré laz la. Ou lavé linprésion d'èt pli inspiré kan té pli jenn ke mintnan, oubien la vi fezan fé ke mintnan ou na in ti pé plis d'inspirasion, ke ou ékri bokou pli fasilman ke avan ? Bin, lé touzour inspiré, mé la mintnan ke avan, kan lavé pa la vi de fami, la, bin, ou gingn touzour in tan pou trap in stilo. É i falé, é kan ou pé domann sa Tikaf, kan i falé momon té ékri amoin dan la sal la mizik, di, maté, kogn in kou d'sié, manzé fine tiré laba. Parske momon té, moin, toultan mi di azot sa, moin. Momon té kogn dési, i fé, té, bin, vien manzé. La fine tiré, mi di, non, bin, atann, mi ariv, la, lé 8 èr, la. Ah ouais. Kan i ariv 23 èr par la, manzé fine fré. La, mi sort, la, mi ariv, konmsi ke rien nété, konmsi ke tout demoun, la, pa pèrsone i dor. Mé la touzour été konmsa, é la, sé lo tan ki, é la, i kouv marmit ou pla manzé. Ah oui, sa touzour. Mèt in ti vann dési. Dan lo four, di, bin, de tout fason, kan li va arivé, li va manzé. Sa mèm. Bin, sé pou sa moin la avansé osi. Ah ouais. É sinon, sa, apré, bin, voilà, linspirasion lé touzour la. Kan ou antann fé la mizik, i kri pa tro dési ou ? Non, i kri pa. I kri pa. I di amoin zis, vien manzé, oubien, ah, lé prèsk lèr, la. Domin, ou lèv bonèr, nou fé koman, mé sa mèm. Mé apré, sinon, nou lé trankil, voilà, la mizik, linspirasion lé touzour la. Ah, ah. Mi ékri pou dot moun osi. Mé mi rès in ti pé dan lonb, mé mi ékri touzour pou dot moun. Konm moin la, moin la fé èd amoin, kan moin lavé in laz. Ah oui, klip mon reggae la osi. Ah ouais. Moin la fé èd amoin par Nono du group Kiltir. Ouais, ouais. Sa, sé mon kouzin. Bin, donk, Nono la èd amoin bokou mèm, avèk lo group Inprovizé, tousa, té apèl pa Inprovizé dan tan la, mé zot la èd amoin bokou, bin voilà, sé, é la, koman i apèl ankor, anfin, mi sa di, parske nou néna in ti non gaté ke nou donn ali, mé sé, Mé pa grav, David, di lo non gaté, non, mé David Payet, Ah, oui, hein. Lespri maloya. Ouais. Ti morso la lé bon sa, avèk Marlène, tousala. Mé sa, sé in dada pou moin sa, sé bann moun la èd amoin. Demoun Salazie. Demoun Salazie. Voilà, Joël, exactement. Marie Joël Bonal dedan, tout sa sé bann moun. Ouais, Kazabwa. Ma grandi, ouais, banna la vi amoin grandi sa. Dakor, sa, pa de sousi, sa. Ok, alor, lé bon. Ékout, Richard i doi èt forséman pré la, tout lé bon. Mé Richard, sa va in ti kou, banna i arvien. Ah, mé sa pa, mi arpran gitar bas. Ouais, repran gitar bas. Lé bon, ben, nou refé parèy talèr la mèm. Zordi, té. Hein, lo doi i gingn zanpoul apré. Té. Ouais, ben, pa abitié. Mi transpir pa tro, non ? Non. Lé bon, lé parti avèk lo morso Kafrine. Super. Lé bon, alor. Morso Kafrine. Alé, apré nou revien. Alé. Konmsa. Konmsa. Tcha. Moin tonm amouré d'in ti Kafrine. Son sourir tèlman té dou, lanport amoin. Mi plèr lo soir, mi konm imazine. Son ti bizou dan mon kou i mank amoin. Ma tonm amouré d'in ti Kafrine. Son sourir tèlman té dou, lanport amoin. Mi plèr lo soir, mi konm imazine. Son ti bizou dan mon kou i mank amoin. O Kafrine, ou lé bèl. Mi èm aou, mi vé pa pèrsone i apros de ou. O Kafrine, ou lé bèl. Mi èm aou akoz out momon i èm pa moin. O Kafrine, ou lé bèl. Mi èm aou, mi vé pa pèrsone i apros de ou. O Kafrine, ou lé bèl. Mi èm aou akoz out momon i èm pa moin. La vi san ou lé difisil. Lo kèr, lo kor lé la, lo moral lé a zéro. Ansanm, ansanm, nou dé ou. Lavenir lé asiré, lo bonèr a volonté. La vi san ou lé difisil. Lo kèr, lo kor lé la, lo moral lé a zéro. Ansanm, ansanm, nou dé ou. Lavenir lé asiré, lo bonèr a volonté. O Kafrine, ou lé bèl. Mi èm aou, mi vé pa pèrsone i apros de ou. O Kafrine, ou lé bèl. Mi èm aou akoz out momon i èm pa moin. O Kafrine, ou lé bèl. Mi èm aou akoz out momon i èm pa moin. Konmsa la, ka dansé, konmsa mèm. Tchèk sa, baba, tchèk sa. Konmsa la. Big up Kanal Austral, Piment TV, konmsa mèm. Ma tonm amouré d'in ti Kafrine. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Ébin, nou rovoila, nou rovoila apré se morso Kafrine. Kafrine la bien inspir aou kan ou té in pé pli jenn ke sa, hein, mèm koméla, di amoin. Arèt di sa, ma ont. La ont, ah, non, oui, la bien inspir amoin. Parske i fo viv avèk son tan. Ouais. É sak la inspir amoin avan, mi rogrèt pa rien. Ouais, ouais. Tout mon pasaz de vi, mi rogrèt pa. É sak moin la véki, sak moin la ékri, sak moin la fé, sak moin la pa fé osi, mi rogrèt pa. É mi kontinié viv, mi kontinié anvoy dovan, moin. Lé bon, alor, lé bon, lé bon, lé bon. An tou ka, nou ariv a la fin de sèt émision. Nou la koz in ti pé nou dé ou, mé nou la pa koz ditou de sak ou sa fé pli tar, de out avenir, koi, dan la mizik, hein, é ou pans ke na dé shanjman, parske mi voi de plus en plus ou fé dé featuring, sa i vé dir ke ou va in ti pé sur l'extérieur osi, ou va in ti pé avèk lézot osi dan la mizik, hein. Bin oui. Hein ? Ah, moin, mi èm bien édé, moin. Lé konm ou. Parske, bin, pétèt, nou di pa asé a la télé, mé ou i èm èd demoun, ou. Lé vré, par égzanp, amoin, mi di, moin néna in pouvoir, moin néna in pouvoir. Mi gingn pa donn aou larzan, moin. Si ou vé 1000 éro, la, moin la pran la, la, tout suit, la. Mé si ou vé in lèd mizikal, sé in pouvoir ke moin néna. Donk, mi èd, lé konm égzaktoman kan ou èd demoun, ou gingn pa di, ariv koté in moun, di, konm di, moin 50 000 éro, néna in ka, ma trap 50 000 éro, ma donn aou, non. Ou va èd ali a fé sa. Voilà. É amoin parèy. Bin, mi èm bien èd demoun, é tout sa lé kontan avèk moin, mi lé kontan avèk zot. Mèm si lé pa kontan, si, lé pa grav. Donk, dan lavenir, sak ou sa fé, ou sa va éséy d'èd in ti pé plis. Voilà. Hein ? Sak i solisit mon lèd dirèk, morso, si na pou ékri, si na pou nafèr. La, konm Yoël, bin, Yoël, moin la rankont ali toutafé par azar, mé la, li fé in morso avèk moin. É bin, zot va voir, sora, de tout fason, touzour eksklizivité Kanal Austral, Piment TV. Dakor. Touzour. É tout la mizik, bien antandu, avèk tout studio inprovizé. Le studio inprovizé, alor, hein ? Studio inprovizé, touzour. Inprovizé o studio. Ah, mi shanj pa in ékip. Voilà, ouais. Mé kan lé an studio inprovizé, la, koman i fé la mizik ? Sé tout le studio ki fé la mizik, oubien sinon, sé zot ki vien avèk zot album, artis, mizisien ? Non, bin, sé Yanis, oui, li fé tout le bann, an fin de kont, li fé tout la baz. Nou fé la baz, mé apré, konm, par égzanp, bin, Tikaf, li vien, li, par égzanp, li di, li vien fé gitar dedan, li vien fé gitar. Mé apré, banna lé kan mèm asé konplé. Néna Yanis, li fé la bas, Patrick, li fé la batri. Apré, néna lé kèr, lé bon, néna Jérôme, néna tout, li fé klavié, néna Luciano, a la gitar osi. Donk, tout banna lé konplé. Banna lé konplé. Mé kan la bezoin in ti plis, oubien kan inn na pa le tan, bin, néna touzour inn, konm di banna, in min i lav lot, néna touzour inn pou ni. Dakor, alor. Donk, proshènman, alor, hein, proshènman ankor dé morso, dé morso, dé morso. É apré sèt album ke ou la sorti, oubien in not foto dési, ou na 16 an, la, projèt ankor fé in album in zour, oubien sinon ou rèstra dan lé klip é plito dan lé single, konmsa. Bin, tout le moun va dir aou. Dayèr, mi suiv bien Kanal Austral osi, toultan, néna la fine dir aou osi ke in album, défoi, lé pli, koman i di sa an bon fransé, gratifian, non ? Parske demoun va ékouté, sora gayar, mé pou ashté mèm, si i kout 16 éro, par égzanp, mon album, li èm rienk in morso kafrine dési. Ouais, ouais. Té, mé sa donn 16 éro. Mon kamarad, mon kouzin fine ashté laba, bin, la, néna in klé. In klé USB. Voilà. Tandi ke la, mi préfèr mon bann sipor, sé la télé, konm la. Épi sé, bin, sé YouTube, voilà. Apré, moin lé pa tro branshé plis ke sa. Ouais, ouais. Amoin, mi koné rienk Kanal Austral, Piment TV é YouTube. É YouTube. Mé pa mal déza, pa mal déza. Alor, zis pou lé jan ki rogard anou, Kanal Austral, Piment TV, dopi talèr, mi antann aou dir, oh, konmsa, Kanal Austral, mintnan sé Kanal Austral, sé pi Piment TV a la télé, mé Piment TV i rès touzour sur Internet. Donk, du kou, zot i sava, zot i tap www.piment.tv, zot i retrouv le sit de Kanal Austral avèk tout lé zémision ke nou fé la zordi la, sora dési, bien antandu. É la, ma pou di, mi suiv Kanal Austral toultan, é sété, ouais, di amoin. Non, mé sé parske Kanal Austral é Piment TV, sé la mèm shoz, hein. É néna inn lé plis dan le web é lot mintnan plis a lékran, konm Kanal Austral aktièlman, hein. Ah, bin, lé bon. Kontinié avansé, zot. Anou suiv dèrièr, nou vien, nou la an fors, nou. Lé bon, alor, lé bon, lé bon. Lé la. In ti remèrsiman avan nou sava ? Bin, remèrsiman, déza, mi répèt ankor, remèrsiman a Kanal Austral, Kanal Austral. Anvi demann amoin in afèr la, non ? Hein ? Pa anvi demann amoin rien la, non ? Non, non, pa anvi demann amoin rien la. Non, parske dopi talèr, ou antann remèrsié Kanal Austral, mi di pétèt ou antann éséy demann amoin in afèr, sé pa moin. Mi vé in kaz moin de 50 000 éro, té. Mé moin de 50 000 éro, mi gingn pa donn aou. 50 000 éro hors taxe, 54 250 éro, in prêt à habiter, in modèl F4 de 90 mèt karé, le CSA, sa bèz, hein, parske moin antann fé la pub dan télé. Bin, zot la bezoin, zot i vien, zot i vien. On t'adore, au village témoin. En tout cas, mèrsi bien, hein, mèrsi bien. Bin, amoin, sak moin na pou demann aou osi, moin na pou demann aou, sé de rès touzour konm ou lé. Rès touzour konm ou lé. Kan ou la bezoin amoin, ou koné mon niméro, téléfone amoin. Ou sé in boug konm, "Allô, James Adam, koman sa va ?" Touzour, sé sa la poin, la pèt malad, tout, kan i apèl in moun, la voi lé konmsa. Voilà, voilà, voilà. Bin, mi remèrsi tout, mi remèrsi tout mon fami dayèr. Bin, momon, papa, tout mon bann frèr, mon bann sèr, tout, mon lot frèr té doi èt la, la pa gingn ni zordi, Didier. Ébin, apré, tout Bagatelle, tout Sint-Sizane an antié, an fin de kont. Bagatelle, komine Bèg, komine Karon, komine Ango. Mi reprézant zot tout, partou sa mi va alé, zot sera avèk moin dan mon kèr. Dakor. Alor, amoin, kan ma bezoin apèl aou, mi gingn apèl aou, mé si in moun la bezoin apèl aou, koman i fé pou apèl aou ? Si i vé apèl amoin, Mi koné pa si i fo lès in niméro a lantèn, parske ma pi le, ma avé in kont Facebook, non pli, ma avé in Facebook James Adam chanteur. Mé apré, bon, èske mi pouré dir ke si la bezoin amoin pou in spèktak, i apèl aou ou apèl amoin ? Apèl ali, li apèl amoin. Li atann azot. Lé bon, alor. Lé myé konmsa, parske pou linstan, ma pa in niméro artis, mé mon niméro privé, donk lé in pé, apré, in pé nafèr. Bin, lé bon, nou fé konmsa, alor. 06 92. Mèrsi bien. Lé bon, mèrsi azot, mèrsi Richard, mèrsi azot tout, lé bon, voilà. Ok. Mi arèt di mèrsi Kanal Austral. Lé bon, ouais, ouais, parske talèr ou donn amoin 50 000 éro la. Alé, hein ? Bin, nou artrouv la proshèn foi. Lé bon, nou artrouv. Alé. James Adam. É non pa James Adam, hein. James Adam. Adam. Alé, nou artrouv la proshèn foi dan pétèt in émision de kuizine avèk James é tout son ékip. Poukoi pa ? Alé, a la semèn proshèn. Super. Alé, nou artrouv. Bye bye.